Fais lavage. Un bouchon. Oui. Fais lavage. On va prendre de l'eau là. Déjà? Oui, fini. C'est fort. C'est des marques qui sont bien. Je sais. Ah oui, d'accord. Ça va bien. Pareil en bouchon. Oui. On peut du sauvage. Alors pour ça que je dis ça. Pas brûlé.
réfléchis. On va plus vite. On va aller plus vite à la nage. On ouvre ça, hein. Elles sont belles en plus. Hein. Oui. J'aime bien cette façon qu'elles ont de ça. Mm. Il faut une bonne charge. Un kilo, c'était très bien. Non, c'est très bien. C'est pas si bien. Il y a plus de bruit, il y a pas. Non, ah si. Non. Sont plates pareilles. Non, Les grosses zones elles sont bien. sont plates aussi. Les siennes sont pas plates. Bouton 27 tu vois.
Là.
T'as vu, c'est grave. C'est ici, hein. C'est lourd. Pas tout le temps. Moi j'ai connu des machines auto-chauffées. Mais était chaud. Ils sont vraiment. Chaque fois, on a testé, c'est ça. Il était chaud, c'est tout. Et comment tu fais domestique. C'est range 475. Ah, ça. Je crois. C'est pas un seul idéal. Entre le touche de dessous et ça va.
30 ans aussi. Sur YouTube, ça va. C'est pas grave. Au moins, on aura une vidéo entière. C'est comme Girbo. Avant de faire quoi que ce soit, elle arrête le tambour. Girbo, elle laisse pas la suite quand le tambour n'a pas arrêté. Sur l'éponge. Ouais. Ça va être efficace. Elle a fait ça tout à l'heure aussi. Le fait de ne pas faire des soirages dans le médiaire, ça permet d'économiser de l'eau. Ça va aller pas mal. On n'a que 3 œufs. Oui, mais tout à l'heure aussi, on était. On laisse le